başımıza aşan işlere bulaştıkça işte böyle tek tek öleceğiz Ertuğrul Bey. Tek tek öleceğiz. Ölmekten korkan varsa gidip boyunduruk takıp Bizans'a köle olsun. Soysuzlardan korkup köşeye gireceğime şerefimle mezara girerim. Allah'ım şehadetlerimi kabul eyle. Dişe diş, kana kan. İntikam almayı bana nasip et. Seni böyle göreceğimi evladımla öyleydim. Hizmettik. Ha? Teslim mi olduk da beni erini hakir görürsün. Yalnız kaldım beyim. Herkes sana sırtını çevirdi. Emir Saadettin bile. Otağımızdan apar topar kaçtık. Biz kaçmadık hatun. Kaçmadık. Gücümüzü toplamak için gereken neyse onu yaptık. Asla yalnız değiliz. Ben ne kardeşlerimin ihanetiyle ne de Emir Saadettin'in sözleriyle tarumar olacak değilim. Asla. Sen de erin gibi olasın. Anladın değil mi beni? Sana hep güvendim beyim. Ne yaparsan en iyisini yaparsın. Şimdi ne olacak? Vasilos bana beylik yolunu açacak. Sultanımızın emri vardır. Bu soysuzlara savaş ilan edemeyiz. Lakin şehit beylerin kanını yerde koyacak da değiliz. Ne düşünürsün Ertuğrul Bey? Madem açıktan savaş ilan edemeyiz, o vakit biz de gizli gizli yaparız. İçlerine sızar, gizli gizli yaparız. Aman, anlat hele. Gün battı mı kalede kuş bile uçmaz beyim. Yalnızca askerler dolanır. Komutanlar gece olduğunda ya eğlenceye gider ya da teftişe çıkarlar. Burada bir şaraphane vardır. Eğlence için buraya giderler. Teftiş için de kalenin burçlarının etrafına dolanırlar. Anlaşılan en müsait vakit gece yarısıdır. Lakin kim kimdir nasıl anlayacağız? Basilius'un en kıymetli ve rütbeli komutanları her gece ona malumat vermek için yanına gelir. İç kaleye doğru giren komutan görürseniz bilin ki onlardır. Turgut, beyim, yanına Samsa'ya, Haçaturyan'la Dumrul da size destek olsun. O komutanların canını alacaksınız. Cesetlerini de Basilius'un gözünün önüne asasınız. Emin olun beyim. Beyim. Vural Bey kaçtı. Lakin Alpleri saldım peşinden. Nereye gittiği bellidir Ertuğrul Bey. Gayrı gözü dönmüştür. Ve diyeceği tek şey hainliktir. Beyim, müsaadenle biz yol düşelim.
Elmas tökezlerse düşman dağları üstümüze yıkar Bamsı. Biz pusatımızı bırakırsak düşman göğsümüzü deler. Sen nasıl bu hale gelirsin? Sevda Bey'im. Sevda beni mahvetmiştir. Beyim, ne de sen hakkım vardır. Sen haddi aştın Bamsı. Benim keşke böyle olmayaydı. Keşke aklım uçup gitmeyevereydi. Biz bugünlere keşkelerle gelmedik Bamsı. Davamızda keşkelere, eğerlere yer yoktur. Cehennemin ortasındayız. Biz gaflete düştüğümüz an bu iş bitmiş demektir. Aklını başına alasın. Git dinlen. Eyvallah be. Eyvallah. Beni çağırmışsın, buyur. Yarın Çavdar Obası'nda Aliyar Bey'in misafir olacağız. Hazır olasınız. Emrin olur beyim. Müsaadenle. Kendi obamızın alplerinden kaçıp babamın katillerine sığınmak. Bu bana ağır gelir beyim. Lakin son nefesime kadar yanındayım. Oradalar! Yakalayın! Teslim olasın Dural Bey'im. Kaçacak yeriniz yok. Anca cesedimi çiğnersiniz hainler! Obada ahval nedir? Beyim, Aliyar Bey, Kutluca'ya katledilmesine emir vermiş. Bizi de peşine saldı. Babamı öldürüp kardeşlerimi zehirlediği yetmedi. Şimdi de beni harcamak ister ha? Ah Aliyar ah! Sen daha ağabeyini tanıyamamışsın. Emrim var mı beyim? Evvela bir olasınız. Diri olasınız. Aksi halde sıra size de gelir. Obadaki sadık beylerimize, alplerimize deyin ki Emir Saadettin Köpek Hazretleri bizim arkamızdadır. Hak ettiğimiz ne varsa bize verecektir. Beylikse beylik, altınsa altın, alnı pazar. Hepsi bizim olacak. Sakın ola ki Aliyar'a boyun eğmeyesiniz. Obada olup biten her şeyden haberim olacak. Karacahisar Kalesi'ne gideceğim. Anladınız beni? Anlaşıldı beyim. Hadi şoförüm gidelim.
babası misafir mi olacaktır? Tez hazırlıkları başlasın. Obadaki bütün çadırlar kesile. İhtiyaçlar giderile. Kırgın olanların gönlü alına. Derde düçar olanlar Otancı'ya götürüle. Emrin beyim. Bundan gayrı Aslan Hatun benim vekilimdir. Beyim, hatundan vekil mi olurum? Biz Türkler de olur bacım. Olur. Tarihimizde nice hatun beylik de yapmıştır, hükümdarlıkta. Şimdi başta kendi obamız olmak üzere tüm alemi İslam'ı ayağa kaldırmak için var gücümüzle çalışacağız. Rabbim bu uğurda şehit olmayı cümlemize nasip etsin. Amin. Ural'ın bu otağda topladığı beyleri yakın takip alasınız. Bundan gayrı obamıza Ural'ın gölgesi bile girmeyecek. O beylerden de hesabını elbette soracağım. Efendim neden zahmet ettiniz? Ben gelecektim huzurunuza. Fethin mübarek olsun evlat. Burayı bizzat görmek istedim. Bir yer fethi bulunduğunda ne mübarek olur. Lakin fethin esası gönüllerde fethetmektir. Allah fetih ruhunu hiç söndürmesin. Amin. Alemlere rahmet olan Peygamberimiz, haklının hakkını, suçlunun cezasını vermeyi kendine şiar edilmişti. Efendimiz yeri gelmiş, ashabına ilim öğretmiş. Yeri gelmiş ticaret yapmış. O şefkat peygamberi yeri gelmiş gaza meydanlarında zalime karşı kılıç sallamış. Bir beyinde birçok vasfı kendinde barındırması elzemdir. Dinimizin bir gereği de haddini bilmeyenlere had bildirmektir. Rabbimiz Bakara suresinde buyurur ki, sizinle savaşanlara karşı Allah yolunda siz de savaşın. Ancak aşırı gitmeyin. Çünkü Allah aşırı gidenleri sevmez. Bu ayet gereği ne eksiği ne fazlası siz size yapılana mukabele edesiniz ki düşmanlarınız size musallat olmaktan korksunlar. Biz zalime karşı izzetle, mazluma karşı merhametli olacağız. Allah beni ve soyumu bu davanın bir nefer eylesin. Bizi sırat-ı müstakimden ayırmasın.
Ha? Elbette yeğenim. Eğer düşmanını tanımazsan onu asla yenemezsin. Eyvallah. Elena ile konuştum. Bizimledir. Türkmen beylerini öldürenin de Vasilis olduğunu söyledi. Bundan en ufak bir şüphemiz yoktu zaten. Biz de buraya bunun bedelini ödetmek için geldik. Pusatlarımızı aldılar ve çatırıyor usta. Gayrı kaleye pusatlı kimseyi sokmazlar. Korkuları başlarına vurdu. Lakin çok geç kaldılar. Şimdi ne diyeceğiz Turgut? Sokaklar bizimdir Kutluca. Pusuya kim düşerse afımız olacak. Eyvallah. Hadi eyvallah. Yine gelin efendim. Yine bekleriz. Yine gelin. Daha güçlü. Daha acımasız. Görürüm ki acımasız askerler yetiştirirsin. Tek vur Vasilyos. Ural Bey. Sizi hangi rüzgar attı buraya? Kabul edersen misafirin olmak isteriz. Bilirsin. Türklere kapım her zaman açıktır. Bilirim bilmez miyim? O halde akşam yemek yer konuşuruz. Şimdi iyice dinle.
Salim otağında gördüm ya. Abat oldum. Allah razı olsun. Buyurun hele. Dündar, Doğan, hele talimhaneye varın. Alper'e haber edin. Bakalım hazırlar mı değiller mi görelim. Emredersin beyim. Kırca, sen de eşlik edersin. Emir olur beyim. Sayende cenge hazır olacaklar Ertuğrul Bey. Hele bir soluklan da biz de vuralım. Meydan yiğitiyoruz. Eyvallah Ali Bey. Eyvallah. Kayılar misafir gelmiş. Alpleri talimhanedeydi. Gördünüz mü? Gördüm ya. Sık sık geleceklermiş. Şöyle keyif